Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, күнүскү таһаарыы сүрүн сонунун билсин. Үөрэҕири национальнай барылынан үөрэх кыһаларыгар эбии саҥа корпустар тутуллан үлэҕэ киирэллэр. Бу туһунан сиһилии бүгүҥҥү биэриигэ кэпсиэхпит. Горнай олохтоохторо өр күүппүт туруорсуулара туолан, автобустарга анаан сылаас тохтобул арылынна. Бастакы президент Михаил Николаев оҕо сааһыгар олоҕуран Сунтаарга остуоруйа мюзикл туруордулар. Бу нэдиэлэ өрөбүлүгэр Дьокуускай икки кыһатыгар саҥа эбии корпустары арыйыахтара. Иккиэннэрин үөрэхтээһин национальнай барылынан ситэрдилэр, ол иһигэр 130 нүөмэрдээх оскуоланы 5 тыһыынчаттан тахса квадратнай миэтэрэннэн кэҥэттилэр. Кылаастарга, лабораторияларга аныгы дуоскалары, микроскоптары, онтон да атын сыыппара тэриллэри туруортаабыттар, аныгы мебеллэри таҥмыттар. Аны туран 300 оҕо бары бииргэ аһыыра солобуойдаах, улахан эрчиллэр саалалаах. Билигин 130 оскуолаҕа тыһыынчаттан тахса оҕо үөрэнэр, онуоха оскуола аныгы ирдэбилинэн салҕанан, техническэй, естественнэй, научнай үөрэхтээһини күүһүрдүөхтэрэ, медицина кылааһын тэрийиэхтэрэ. Билигин турар дьиэ оннутугар аварийнай этэ урут здание баар этэ хэп ону 2 тыһыынча 20 сылга көтүрбүттэрэ. Ол кэнтэн туруорсан-туруорсан дьэ бу 2 тыһыынча 23 сылга апрельга боллар били бастакы сваяны туруорбуттара дии. Уонна бу быйыл дьэ бу киирээри турабыт. Оҕо иһин биир үөрэнэр сирэ сырдык, кыраһыабай буолуохтаах диэн мебелин иин таларга иин бэйэбит хайааппыт кыттыһаммыт, сыалай команда үлэлээбитэ. Онтон Марха бастакы нүөмэрдээх оскуолатын уонна Жатай кыһатын аныгы ирдэбилгэ сөп түбэһэр гына кэҥэттилэр. Таас эбии корпустары икки бөһүөлэккэрэ өрө көтөҕүллэн арыйдылар. Бэлиэ түгэни Екатерина Мосова сырдатар. Күргүөмүнэн ураа хаһыы Марха бастакы нүөмэрдээх оскуолатын саҥа эбии корпуһугар дуораһыйда. Килэйбит, халайбыт уораҕайы баара-суоҕа 9 ый иһинэн силигин ситэрдилэр. Онон билиҥҥи оскуола 5 тыһыынчаттан тахса миэтэрэ кэҥээн, орто уонна үрдүкү сүһүөх кылаас үөрэнээччилэригэр чуораан лыҥкыныаҕа. Бу хаҥас зданияҕа бу корпус зданиябыт корпус Б диэн ааттанна. Бу манна буолар туспа спортзаллаах, туспа столовайдаах, актовый зал баар улахан баҕайы көрдүгүт буолла да. Кабинеттар полностью оснащенныйдар, оборудованиеларын бартын уже хаҥаны ылан аҕалан туруордубут. Январьтан буолар оҕолор уже кэтэһэбит. Маннык хабааннаах тупсаҕай тутуу Жатай бөһүөлэгэр сандааран, эмиэ үрдэ суох үөрүү иилии эргийдэ. Үс мэндиэмэннээх эбии корпуска сырдык кабинеттартан саҕалаан остолобуойугар тиийэ олорчу уурбут-туппут курдук оҥоһуулаах, кэрэ көстүүлээх. Турукку оскуолабытын кытта тэҥнээн көрдөххүтүнэ, персональный компьютерда баар буолбуттар вместо обычных ноутбуков ти. Аны улаана вот еще баһаҥа актовый зал баар буолбут, олорор сирдэрдээх, сыаналаах, биһиэхэ урукку оскуолабытыгар коата. Алборбут еще площадкаламмыт, онно улаана биир сменанан үөрэнэрбит наачой буолар буолу диану. Жатай уонна Марха бөһүөлэктэригэр кэскиллээх тутуулары үөрэхтээһин национальнай барылынан оҥордулар. Уопсайынан туһааннаах тосхолунан 2018 сылтан ыла республикаҕа 75 оскуола уонна 61 уһуйаан тутулунна. Бу билиҥҥи туругунан биэһэн түөрт үөрэх кыһата тутулла турар буоллаҕынан, эһиилги сылга биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич эппитинэн 13 оскуоланы үлэҕэ киллэриэхтээхпит. Онно эмиэ эрэнэбит, уонна оттон тутуу салҕана турар. Оҕо саас сыла Саха сиригэр онон үгүс үтүө түмүктээх үөрэнээччилэр маннык сырдык кыһаларга бары тэҥинэн билиини сомсон, олох киэҥ суолларынан барыахтара. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Дьокуускай. Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университекка республика аграрнай үөрэхтээһинин эйгэтигэр биир сүрүн тэрээһин ыытылынна. Ол курдук тустаах балаһааккаҕа үрдүк үөрэх кыһатын кытта агрооскуолалары ситимниир дьүүллэһии ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ барыта түөрдэнчэ агро хайысхалаах оскуола уонна тыа хаһаайыстыбатын эйгэтин 30 исписэлииһэ кытынна. Мунньахха агрооскуолалар үлэлэрин эһиилги үөрэххэ туттарсар хамыыһыйа уратыларын уонна агрокомпоненнары оҥорон таһаарыыны үөрэххэ киллэрии былааннаатылар. Маны тэҥэ агро-үөрэхтээһин концепциятын тула кэпсэттилэр. Биһиги агрошкола буолар быһыытынан. 2009 сыллаахтан дьарыктанабыт. Хаппыста основной төбүүпүт буолар. Оҕуруот аһын онно төбүүнэйитин олордобут. Бэйэбит пришкольнай участоктаахпыт, плодово-ягодный участоктаахпыт. Оннотон ааспыт үөрэх дьылыгар саҥа биир проект хаята саҕаланна. Ол курдук хаппыста сиэмэтин таһарарга холономмут. Бастакы сылбыт ааста, оттон билигин икки сылбыт өрүктэннибит. Үс сыл иһигэр опыттан таһаран бараммыт, биһиги атыыга таһарыахтаахпыт. Саха Республикатын үөрэҕин уонна билимин министиэристибэтэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрин өйүүр көмөтүн салгыыр. Бары үөрэҕирии тэрилтэлэригэр уйулҕа көмөтүн олохтууллар. Тустаах көмөнү барыта 6 тыһыынча үөрэнээччи уонна 800-тэн тахса устудьуон туһанна. Маны тэҥэ байыаннай дьайыы бэтэрээннэрин оҕолорун психологическай туруктарын кэтээн көрөллөр. Маннык үлэ оҕону эрэ кытта буолбакка, төрөппүтү кытта эмиэ барар. Ааһан эрэр сылга Сибиир суолталаах түгэн медицина эйгэтигэр бэлиэтэннэ. Ол курдук республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһаҕа элбэх хайысхалаах эндоскоп саҥа оборудованиета кэллэ. Бу тэрил республика үрдүнэн соҕотох аппараат буолар. Эндоскоп көмөтүнэн быраастар кулгаах, мунну, күөмэй туругун тутатына бэрэбиэркэлиир кыахтаннылар. Маннык диагностика орган ис туругун бүтүннүү көрдөрөр. Бу эндоскобунан биһиги кулгааҕы, муннуну эрэ буолбакка гортань эмиэ көрүөхпүтүн сөп. Онон бу биһиги быраастар диагноз туруорарбытыгар биһиэхэ сүдү көмө буолар. Онон маны таһынан бу комбайн элбэх бу кулгааҕы сууйарга, күөмэйи бу эмтэринэн ыстарарга, эмтииргэ пациеннарбыт операция кэнниттэн атахтарыгар туралларыгар биһиэхэ сүдү көмө күүс буолар. Бу күннэргэ Горнай олохтоохторо өр күүппүт туруорсуулара туолан, Бэрдьигэстээх Дьокуускай уонна улуус нэһилиэктэрин хайысхатынан сылдьар автобустарга анаан сылаас тохтобул арылынна. Улуус олохтоохторо өр туруорсубут туруорсуулара олоххо киирэн Бэрдьигэстээххэ сылаас, толору хааччыллыылаах автобус тохтобула тутуллан бүтэн үлэҕэ киирэр үөрүүлээх күнэ буолла. Тохтобулу эдэр урбаанньыт Данил Кириллин бэйэтин ас-үөл атыылыыр маҕаһыынын таһыгар кэккэлэччи тутта. Манна Бэрдьигэстээх Дьокуускай Бэрдьигэстээх уонна улуус нэһилиэктэрин хайысхаларынан айанныыр дьон кыһыҥҥы тымныыга сылааска, сайын куйааска сөрүүҥҥэ олорон телевизор көрө-көрө автобустарын күүтүөхтэрэ. Нэһилиэнньэҕэ автобуһу кэтэһэргэ табыгастаах буоллун диэммит бу сылтан соруктан оҥоһулунна. Нэһилиэктэн көрүллүбүт субсидияҕа конкурс быһыытынан бу Кириллин Данил Петрович кыайыылаах буолантан бу остановка баар буолла. Кэргэннии Сайыына Данил Кириллиннэр иккиэн урбаанынан дьарыгырар үлэни өрө туппут эдэр ыал. Ас маҕаһыынын тэҥэ бытыылкалаах ыраас иһэр уунан улуус киинин хааччыйаллар. Ону тэҥэ бу тохтобулу эбии арыннылар. Тутууну ыытарга Бэрдьиэстээн нэһилиэгин дьаһалтатын 2 мөлүйүөн 300 тыһыынча солкуобайдаах көмө үбэ төһүү буолла. Остановка бу атырдьах ыйын ортотуттан тутуллан хаалаабыта. Иэнэ аҕыс да түөрт отут квадраттаах газовай ититиилээх, уоттаах, газтаах. Онно туоҕа материала сэндвич панель, бетонное основание уонна тимир каркас. Бииргэ улааппыт уолаттарым, табаарыстарым туохтаан договор түһэрсэн тэҥҥэ үлэлэстибит. Күүс-көмө буоллулар. Кинилэргэ эмиэ күүстээх махталбын тиэрдэбин. Аҕам баар онно эмиэ туох прораб курдук эмиэ хайаабыта үлэлээбитэ. Күн аайы автобуспут сылдьар, айанныыр. Нэһилиэктэргэ сылдьар, нэдиэлэҕэ биирдэ уонна Дьокуускай куоракка күҥҥэ иккитэ сылдьар дии. Ону сарсыарда эрдэттэн киэһэ тоҕус аҥаарга дылы автобус барыар дылы бүтэһик пассажирдаххан барыар дылы үлэлиир буолар. Тохтобул иһигэр билиҥҥи туругунан модьу сүүстэн тахса киилэ ыйааһыннаах үс ыскамыайкалар турдулар. Төлөпүөн ииттэрэргэ анаммыт розеткалар кытары айанньыттарга анаан туруоруллубуттар. Да бу туох дизайн өттө үксүн кэргэним хайыыр дьарыгыр диэбит курдук. Там онно туохтар билдинговай автоматтар, кофе самообслуживание заказтанан турартан уже кэлиэхтээх. Оннантан туохтаах санузеллаах болар платный. Бу курдук нэһилиэк салтата олохтоох урбаанньыты кытары хардарыта үлэлэһэн, дьон олоҕо-дьаһаҕа чэпчииригэр хамсааһыннары ыытара хайҕабыллаах. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьигэстээх. Өймөкөөн улууһугар аан бастакытын кыһыҥҥы кэмҥэ аҕыс альпинист Афродита хайаны дабайда. Тустаах бөлөҕү уопуттаах альпинист Евгений Кривошапкин иилээн салайда. Айан күн салгын температурата 4 градус тымныыга тэҥнэспит альпинистар хайа соҕуруу анньыытынан 2 060 метр үрдүгү 12 чаас иһигэр дабайдылар. Команда чөбөт спорт үлэлэммит таҕыстыбыт, ким даҕаны тостон ойдон хаалбата, ол эбэтэр бары отмороженныйдары до конца олох до конца тиийэбит диэн санаабыт күстээх этэ. Төһө даҕаны эрдэ этиллибитэ там аҕыс чаһынан баҕа тиийиэхпит диэн этэ. Онон на деле 12 час буолла. 12 чаһынан тиийдибит, оны ким даҕаны тостубата ойдубакка үчө баатык сиэттиһэн тиийдибит. Онон уже төнүннүбүт этэҥҥэ. Үһээ тиийэн баран уус ньиэрэни көрө палараттан. Фу, ыйдаҥаҕа онно көстөр уус ньара пырах. Фу, онырга чуй. Сунтаардааҕы оҕо искусствотын оскуолата уонна олохтоох библиотека остуоруйаны суруйууга республикатааҕы күрэҕи ыыппыта. Бу күрэххэ Айыы кыһатын үөрэнээччитин үлэтэ кыайбыта, бу кэпсээнинэн сценарий суруллан, остуоруйа мюзикл туруордулар. Оҕо искусствотын оскуолата быйыл иккис сылын бу кырачааннарга саҥа дьыллааҕы настырыанньаны бэлэхтиир отон остуоруйаны туруорар манна бааллар ойуур кыыллара уонна мифическэй дьоруойдар. Үтүө санаалаах Мэхээлэ уонна Мэник уол атааннаһыыларыттан остуоруйа номох ис хоһооно арыллан барар. Бастакы президент Михаил Николаев оҕо сааһыгар олоҕуран хас да остуоруйаттан таҥыллан оҥоһуллубут туруорууну оҕолор да, улахан да дьон олус сэргээтилэр. Саҥа дьыллааҕы остуоруйа айааһыҥҥа күрэх биллэриллибитин түмүгүнэн Айыы кыһатын оскуолатын оҕолоро кыайыылаах буоланнар, ол оҕолор остуоруйаларынан сценарий суруйуллан, бу быйыл көрөөччүлэргэ олох саҥа, ураты, сахалыы тыыннаах остуоруйа күн сирин көрөн эрэр. Оҕо искусствотын оскуолата ырыаҕа, үҥкүүгэ, уруһуйга, онтон да атын кэрэ эйгэ абылаҥар оҕолору уһуйан дьоҕур талаан өрөгөйдүүр. Музыканнан, үҥкүүннэн киэргэтиллибит остуоруйаҕа оскуола иитиллээччилэрэ бүттүүн кыттыыны ыллылар, дьоҕурдарын көрдөрдүлэр. Музыкальный школа ансамбль айыллыы диэҥҥэ сылдьабын. Биһи ордук хахалы үҥкүүнү үҥкүүлүүбүт. Биһи араас дойдуларга сырыттыбыт, Казахстаҥҥа баран кэлбиппит, Питергэ баран кэлбиппит. Уонна куоракка Дети Азияга сылдьыппыт. Бастыы президент Михаил Ефимович Николаев аатынан бу мюзикл туруордум. Мин главный герой Михаил Олов. Михаил хайдах Михаил үчүгэй баа герой, үчүгэй ханаалаах, кыылларга көмөлөһөр, хайыыр. Ыраас сырдык санаалаах, ыра баҕа кынаттаах Мэхээлэ уол үтүөнү үксэтэн, тулалыыр эйгэни сырдыгынан толорон Остуоруйа дьоруойдара тиһэҕэр биир сомоҕо буолаллар. Оҕолор үҥкүү пластика нөҥүө остуоруйа дириҥ ис хоһоонун, иитэр-үөрэтэр өрүтүн арылхайдык арыйдылар. Михаил Ефимович Николаев туһунан бу кини үтүө санаалаах, бу инникигэ холобур оҕо эрдэҕиттэн айылҕаны таптаан, кыллары таптаан, дьону сэргэни таптаан иитиллибит оҕо буоларын ону көрдөрөбүт. Уонна бу үтүө санаалаах киһи хаһан баҕарар олоххо ыалын, хоругун ситиһэр уонна инникигэ дьону-сэргэни түмэр диэн темалаах. Бу курдук кырачаан көрөөччүлэргэ Саҥа дьыллааҕы остуоруйа үгүһү кэпсээтэ. Ньургуйаана Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Күнүскү сономмут итинник этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри.